Iti Damdamag Region 2, tapno mapalag-an ti gastos dagiti umili ti Cagayan, mapaglubusan da nga agbayad baban iti installment iti bills da iti kuryente. Kabiyatan na iti Isabela itantandudo ti DA Region 2 ti moderno a produksyon ti Munggo. Daytaken dad dumapay adamag iti panagsubsubli ni Diane Monica Tukay. Iti Cagayan, temporaryo ang may pasardang iti panakaputod ti supply ti kuryente dagiti umili, asan pa'y ang nakabayad iti bildam mangrugi ita abulan, aging gahulyo gapupay lang iti mapaspasaran a krisis. Imbilin da ito iti Energy Regulatory Commission at direkta nga agnumar dagiti residential ken non-residential consumers, asakop ti Cagelco 1 ken 2. Magoy-guyugoy dagiti consumer nga agaramat iti installment plan. Mapalubusan da nga agbayad iti hulugan ng runa dagiti makaar-aramat iti 200 kilowatt per hour kada bulan, ang mabalinda bayadan iti unos ti 3 a bulan. Iti Isabela, itantanduto ti Department of Agriculture Region 2 ti modernisasyon iti produksyon ti Munggo, babaan iti naisayangkat among bin Mega Fields Day iti ili ti Kabatuan, Isabela. Tampok iti aktibidad ti demonstrasyon ti Mangbin Harvester, ken may pakpakamo ti agri and liquid fertilizer, nga adaan panggap amang paadu, ken mang paparatak ti produksyon, ken makisayan ti gastos dagiti mannalon. Pinasatanda ito'y dagiti mannalon manipod Isabela, Cagayan, Nueva Vizcaya ken Quirino, tapno mapalawa ti panakamo ti mannalon iti kabaruan at teknolohiya. Iti Cagayan Valley, aday ti 257% a regional sufficiency level ti Mangbin, nga adaan 9.9% a bingay iti nasyonal a produksyon, manipod iti nasurok 15,500 nga hektarya ti talon. Kabayatan na, nagtitinulong dagiti kamang ti Tagumpay Irrigators Association iti Aurora Isabela iti kanal clearing. Panggap tinasaw aganwat ang mapapintas ti panagayos ti danom kadagiti kanal, amang sigurado ang makadanon iti taltalon da iti nga oras ng runa ita atikag. Iti Quirino, pinagyamanan dagiti residente manipod matmad nagtipunan ti ayuda na ipapaay ti probinsyal na gobyerno kadakwada. Karaman dito iti I Love Quirino ayuda at Bagyo ayuda, nga agatad ti 500 pesos. Sa 1,000 pesos mat iti may kadwa adaras ti distribution ti I Love Quirino Cash Aid for Recovery and Essential Support Program. Presidential 20 pesos rice program ken kailian sa lunat o watch program, tapno mapalag-an ti panagbiag ti tunggal pamilya iti nasao nga ili. Pamanaknak tayo itagtultuloy panagregat ti probinsyal a gobyerno, ang makatulong kadagiti umili nga ikarkarigatan ti panangisakad ti panagbiagda, inaldaw. Diane Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.